Онтон ортақ ұлыматағы бетеріннерін білейттірі чөлігір түхерер кейінге ұлы өктепір бүлісетін сүз сылын әме білейттәтілер. Кейінгі сыйнаны сытыр тыл үлі бетеріннері өчетоғы кемнері ақтан санан астылар. Дұхуя сыйнанылар. Сетинни сеттистир күрәннәх күнүгәр сәринән сетерен уотунан умаян ити курдык кемере ыллаһар кемере отчотогы кеме санан ихиен олорор. Бүгүн улуу өктөп сүз сыллахы бүлөйүн манна чөлүгер түһерер кийинге эме белейтилдер. Ул курдык бусырыйга уртахалыма куаратын уанытык кыржагаха уанагыс күн устата доробетин чөлүгер түһерияга окуол битемин ылыга. Кыржагастар бары бу реабилитационный центрга сетен. Эмтенен, массаждан, арада упражненияларын оңорон. Онда бәбәбетен дағаны көршіген бәркәр әлеевы. Инвалидтері теніне бәтерәнлер дұробияларын жөлігер түхерер кейін, онтан тақсасыл үлелерін тұқары қаландар қығыл күннерінен сынялан бейчердері көрді қон юлары көтіп бәкке ұғытар. Онын манны келен сынян мұтере барыта, санаата көнюерен тақсар. Почти каждый сыл кейдебін. Ишвайдық сынян абын, Жон мүмкін тапшайсы күнабын, бәйім дүйогаларым балылар, атын жонлар балылар, барыларын күт тапшайсы күнабын, арызлиян үрігін домнан кәмхен тақсабын. Аспыт сайын қалан ұлтыттан әмсіғал әбіт бүхелектерден кейлен әмесін ямыттара дұробияларын тұрғын тұпсар бұттара. Білігінне хелектерге аян сыры соғынан манны қортылық тоқтыры әрі балылар. Онтын чүргер түхерер кейін сылға сүйс алтыуын кейіне сыннятар. Узкі спеціалістері, врачтары ұңырын, менстетігер мәнні көддір әті біт. Массажылалылар, түхекілілерінің ұфқа кабинетігер занимайды әті біт. Өктеп революциятын білейтір жүрі кейеттен барыдаған астынылар, әлбәқірі ұлланна арас оңнюда бар болла. Оның жүлгер түхерер кейін үлі хеттерігер қыржақыз жон мақталлара улаққан. Александра Қабычарова, Саха телевидениеті, Ортықылыма.